Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espacioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training of un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atractivo. Bel 462 7444 of mail nos na sales at starcuracao dot com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Bon nochi na tur nos siguidónan na Kòrsou i mundu henter. Danki pa awe tambe ta ku nos. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku algun di e notisianan ku mas a hala atenshon awe djarason sinku di òktober. Un mensahe di prekoushon, Kódigo Hel pa mal tempu ku ta na vigor pa Kòrsou di awe te mañan mahinta. Por spera basta awaseru segun meteo. Ola tropikal situá riba parti mas oos di Karibe ta moviendo den nos direkshon. Weernan asosiá ku esaki a drenta nos área kaba. Meteorólogo Rombley ta amplia. Sigur. Pa loke ta awe djarason dia sinku di òktober, último update ku nos tin ta ku un ola tropikal situá riba e parti mas ost di Laman Karibe. Esaki ta moviendo den direkshon west, biendo den nos direccion. E ola tropical aki ta unu basta activo y tin un 60% chens pa e sigui desaroya y bira un ciclon tropical den proximo dos dianan. Nos ta forwagt, nos ta anticipa cu esaki lo keda un ola tropical na momento cu e ta alcansa nos area. E momentonan aki weernan asocia cu e ola tropical aki parti dilanti dje ya caba nos por tuma nota ta drentando nos area y pa e motibo ey nos di Servicio Meteorologico a emiti un codigo geel pa mal tempo cu ta balido sigur for di oranan di awor aki, ora ki mitad di ocho te cu mañan meinta, mañan meinta seis or. Metrolo, e metrologo na warda lo evalua e situacion, anto dado caso ta necesario nos lo mantene e codigo hel pa mal tempo of si ta necesario nos lo escala pa un codigo oraño. Si, durante oranan di awenochi pa mañan nos por spera momentonan di yubida, anto na momentonan di yubida fuerte nos por tin Bientunan, ráfaganan di bientu fuerte. E yubidanan aki por trese molèster di awa na e sitionan di kustumber tambe. SOAB lo no pone un representante huntu ku minister den rueda di prensa pa splika di e rapòrt ku nan a traha riba programa Bearing Point pa servisio di impuesto. I p'esei e rueda di prensa di mañan ta kanselá. Minister di Finansa ta anunsiá ku e konferensia di prensa di mañan djaweps seis di òktober a keda kanselá. Durante e konferensia lo a elaborá riba e resultatonan di e investigashon ku SOW a hasi en konekshon ku e proyektonan di Bearing Point na Ofisina di Impuesto. Minister a pidi e Hunta di Supervision y e Hunta di Directiva di SOAB caminda el a entrega un peticion pa pone algun empleado disponibel cu tabata enbolbi cu e investigacion pa nan por duna un presentacion durante conferencia. E peticion di Minister a keda rechasa y e Hunta di Supervision ta indica cu ta trata di un peticion cu nan no por ocupa nan mes cune mirando nan tarea pa supervisa y conseha y ta referi Minister na Hunta di Directiva di SOAB. SOAB ta bisa cu nan ta dispuesto pa sostene Minister Silvania door di duna declaracionnan necesario pa loke ta trata e deber di Minister pa duna informacion na Parlamento, na momento cu esaki keda atende den e reunion di Comision Central. Minister Silvania a dicidi cu e ta pidi su fraccion di MFK pa yama un reunion tocante e tema aki pa asina por atende den Parlamento mas pronto posibel. E kabainan a bai den karantena despues di kasi 24 ora. Tabata un situashon ferfelu pa e animalnan. Stanley Ignacio, amante i kriadó di bestia ta haña ku servisio veterinario por a hasi otro. Sí, bueno, e ta un pe bestianan ta hopi sufriendo pasobra si bo konta ke bestianan a wòrdu enkasha tur e meintu den trailer e kabaynan keda na wèf bo por pone mas ku 28 ora kasi 30 ora ta tin yewanan ku ta na estado por abortá den situashonnan asina akinan. Ta tin kabaynan ku ta sfasel, nan por bati nan pia, nan por frakturá nan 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 jointnan ku tur e kosnan di tantu ora di para. Anto esei si ku ta ta hopi hopi inhumano pasobra ku mesun kos ta disidí awe na hende por e kabaynan kuarentena pero kabaynan yega ayera por a hiba nan kuarentena mesora tambe anto a sali for di e problema einan. Mi no sa eksaktamente pasobra mi a purba komuniká ku e hendenan di veterinario diens. Nan a keda mi manda mi di kasha pa muraya. Mi no a haña niun hende ku por a duna mi un informashon ta di a base di kiko veterinario dienst ta tuma desishon pa primeramente no laga e kabaynan ba i despues pa manda e kabaynan kuarentena. Bo a komprendé foyanan di Aruba i mi ta spera un karta di servisio veterinario di Aruba pa mustra ku no ta nan falta pasobra nan sa ku na Aruba no tin niun problema ku niun sort di malesa. E kabaynan a sali ku un gezondheidsverklaring di dos siman, anto Aruba ta bisa ku ta riba e mesun gezondheidsverklaring nan a laga e kabaynan bin bek pasobra e kabaynan tabatin apenas ocho dia na Aruba. Dus mi no sa unda e fout a sinta, mi no por haña niun servisio veterinario tantu ku mi a purba. Nan ta bisa bo yama e sentral pa e sentral komuniká ku un dje hefenan veterinario, pero e sentral no ta kohe telefòn niun ora. Nan no ke duna bo selular di e hefenan, anto esnan ke a keda sin informashon. Anto, pero humanamente mi ta bisa tòg servisio veterinario por hasi otro. I lo ta bon pa servisio veterinario splika tambe kiko nan ke, segun Stanley Ignacio. Mi ta spera ki skaba bon, anto mi ta spera ku por fin Servisio Veterinario por duna un dia e splikashon final ta kiko nan ke. Pasobra ta kada bes di nobo nos haña nos ku situashonnan ku kada bes ta bin un otro kos mas aseka, un otro kos mas aseka, un otro kos mas aseka ku nunka bo no sa unda bo ta pará ku e servisio kinan. Anto esei si mi ta bisa ta di lamentá. Anto ta kada bes di nobo den tur loke ta importashon òf eksportashon di bestia, kriadornan di bestia ta haña nan ku e problemanan akinan. Anto Aruba tambe na su kurason ta bisa nan tampoko no sa kiko nan nan ta tin ku hasi. Pasobra ta kada bes nan nan a bisa asta ku nan ta fadá di servisio veterinario di Kòrsou. Pasobra kada bes di nobo pa kada kos ta bin otro kos. Cambiando di tema mi por informa bo cu pa loke ta trata desaroyonan di nos refineria, ley di medio ambiente ainda no ta cla. Segun Gerda Remilia, ainda esaki no ta strobando e desaroyonan. E fecha tentativo cu tin pa e apertura di refineria a cambia varios biaha tambe, paso e negociacionnan a tuma mas tempo cu nan a spera. Awor aki no, pasobra mi tin ku bisa pa nos bai start e refineria tin ban bisa nos tin ku bai den e parti di revisi, anto esei ta pone ku tòg ban bisa bo no ta bai start e refineria mesora, e ta dura bo sigur un kuater pa seis luna promé ku bo start e refineria, esei ta krea un espasio tòg si ban bisa ku gobièrnu lo por traha riba e parti di lei di medio ambiente, anto kaminda mi ta spera ku ban bisa ora ku ora refineria ta bai start esei tambe ta kla. Pero pa cu esey nos mester haya informacion si directamente for di gobierno pa nan bisa nos cu esey ta e caso cu pa bisa cu pa aki cuatro o seis luna e ley tambe lo ta cla. A buta un fecha tentativo pa e refineria habri, mas o menos. E fecha ey ainda ta balido? Bo sa, mi tin cu bisa, en berdad e fecha ya cambia diferente bia. Laat mi bisa bo esaki, di parti di nos, nos ta un tiki comprensivo pa cu esey, pasobra e negociacionnan cu ta andando, ban bisa pa cu e refineria a toca tura un tiki mas tanto pa motibo tin cierto detayesnan, nos a comprende esaki RDK cu toca keda wordo discuti entre RDK y e team di Justi, anto cu a dura un tiki mas tanto. Pero awor aki nos ta pendiente si pa nan wak af, pa nos a informacion acerca nan ki dia definitivamente lo bay firma e heads of agreement. Den Cubagua-weg awe mahinta tabata tin rekonstrukshon di un kaso di asesinato. Kolega Ivo Koran tin e detayenan. Awe mainta tabatin rekonstrukshon di un kaso di asesinato ku a tuma lugá dia 25 di mart último den Cubaweg na Buena Vista. Tabatin fiskal i vários reshèrshi durante e rekonstrukshon. E akusado di 36 aña nasé na Jamaica ta keda akusá di a asesiná su mes paisano Jason McLean ku vários tiro rònt su kurpa. Su abogado a pidi pa hasi e rekonstrukshon pa asina haña un klaridat di loke a pasa e dia ei ku a kondusí na e asesinato. Riba. E kaso di tiramentu den Saliña, konosí komo Emporio, tambe a keda tratá den korte awe. Iva Koran ta amplia riba esaki tambe. Ayera Korte di Promé Instansia a trata e kaso ku a haña e nòmber Emporio. Ta trata di e tiroteo ku tabatin pafó di e diskoteka dia 20 di mart 2022. Ministerio Públiko ta akusá e dos hòmbernan, Martina i Maria, pa intento di asesinato riba kuater víktima. Martina ta insistí ku e no ta esun ku a tira pero ta un tal Jama, miéntras ku Maria a atmití na polis ku e a tuma e arma serka un hende ku e no konosé. Awe tabata promé bia ku Martina a bisa ku Jama ta esun ku a tira. Esei a pone ku e kaso a wanta un ratu pa motibu ku Martina a splika ku den e telefòn ku e tin den su vèn na su kas por haña number di Jama. Fiskal a saka un patruya mesora pa bai kas di Martina den Kirindonga Abou pa buska e telefòn, pero no a logra hañ'é. Fiskal a hasi demanda pisá den e kaso aki na tur dos akusado. Tur esakinan por lesa mañan mainta den bo matutino Extra. Nos sentro di siudat lo ta grandi dianan 9 i 10 di òktober awor. Irselin Sabat di DMO ta amplia riba kiko tur por spera. E aktividat tuma lugá dia 9 i dia 10. Dia 9 nos tin un konsierto parti anochi entre kuator ku 11, kuator ku uno, sorry. Kaminda nos ta bai tin diferente DJ i tambe algun agrupashon ikóniko. Laga mi menshoná un par. Nos ta bai tin Erwan huntu ku MC Chris Trick, nos ta bai tin DJ Natsui, tambe nos tin e banda The Sleeves, nos lo bai tin Jay Stacks, un brass band i na final nos ta serele ku Caliber ku ta bai tei bek despues di hopi aña ku nan no a presenta mas. Esaki ta parti ikoniko di e anochi. Tambe nos ta bai tin un firework show pa yama bon bini na 10 dies. Anto nos a sera e anochi kulminante ei ku Norte Martá. E dia siguiente nos ta kuminsá 10 ora i meinta ku tur kos den kaya. Nos ta bai tin standnan ku ta bai bende diferente artíkulo. Nos ta bai tin tur store den Punda habrí ku specialsnan magnífiko pa tur hende por kumpra kos. Tambe nos ta bai tin diferente performancesnan di, komo ta bisa? Di aktividatnan kultural i tambe artistanan chikitu. Eseinan ta bai tuma lugá den diferente kayanan di Punda. I awe, riba Dia Internashonal di Maestro, Darius Leo Plantin ta enfatisá ku SITEC ta e úniko ku tin derechi pa negoshá pa trahadónan den enseñansa. Sindikato dun ta kopia for di SITEC. Nos no sa di mas mas sindikato. Un kos nos sa ku nos tin un kombenio ku nos a firma ku gobièrnu ku tin 38 tópiko, anto awor aki gobièrnu ta bai ehekutá nan. Banda di esei tur hende sa ku Sitek tabatin un presentashon na parlamento kaminda nos ta bin ku un dokumento ku tin 125 tópiko pa gobièrnu kaba di atendé. Ta nifiká ora e gobièrnu ki baha, otro gobierno bini, otro tin tanto topico cu gobierno tin cu atende cu no ta sobra tempo pa niun otro grupo bin cu nada pasobra Sitek tin e e derechi y ta nos ta unico cu tin e derechi cu nos por negosha pa traha duna den enseñansa. Anto mi no ta mey mira niun gobierno mas, ni esun awoki actual, ni otro gobierno ta bin cu ta bay duna otro sindicato e e derechi pasobra e ora si Bo ta bai krea konfushon. Anto si nos wak bono, sindikato dun ora nan ta papia ta e mesun topiko di Sitek nan ta papia, ta e mesun promoshon di dosente A pa dosente B, e mesun kambio di binti 32 ora pa 27 ora. Ke men ta ku nos ku nan ta kopia a trese ke men di en ta bai krea niun bruashon. Ta Sitek su kosnan gobièrnu ta atendé pasobra nos tin e derechi legal pa hasi esei, nos ta representativo tambe den CGOA ke men di p'e banda ei e no ta bai forma niun klase di konfushon. E problema mas grandi ta ku na e momentonan aki foi 10 10 10 te ku awe. Ya nos a yega na 13 minister di enseñansa. Esei ta un di e problemanan grandi ku a stroba ku kosnan a kana. Di nos parti un pabien na tur maestro riba nan dia awe. E aña aki ta selebrá 24 aña Dia di Banda Riba. Elvin Gerard, presidente di Fundashon Banda Riba ta amplia i splika ku den tur situashon tin atenshon pa e hendenan di Banda Riba. Tambe riba e dia ei, e baluartenan di Banda Riba lo risibí nan plaká durante un santu sakrifisio di misa. En bèrdat, dia sinku ku seis nos selebrá dia di Banda Riba, e 24 aña. Riba e dia sinku nos tin kredi garoshi ku ta kuminsá pa mucha for di mainta 10 or te ku 4 or. Esei ta djasabra. Despues nos sigui animashon di banda musikal te 10 or di anochi. Anto djasabra tambe djadumingu nos tin dia Banda Riba ku Gio, SO, Limania ku un par di agrupashon mas di Aguinaldos tambe. Ke men di un agenda bon yena ke men di pa henter pueblo di Banda Riba i pueblo di Kòrsou ku por akudí esei manera kustumber di area di Banda Riba. No den kaso di fiesta so, den tur otro nesesidatnan di mester parti di otro nan di mester di SOW, yudansanan en partikular tur ku tin nos enseñansa, deporte, tur nos ta sòru pa yuda kaminda nos por. Anto al final, semper fin di aña nos ta selebrá ku tur habitante, tur e barionan huntu pa e baluartenan, esnan ku a destaká den barionan di Kòrsou, e nuebe sentronan di bario. Den banda riba kada un ta skohe un baluarte, anto e baluarte bin dilanti na un happy hour ku nos tin pa sera konosí ku nan. Anto dia djadumingu ei, komo santo ofisio di misa di Santa Rosa, nos ta bia bo den tròli mene kostumber, anto duna nan plakat i nan regalo ku nan meresé i loke nan a trapa ari di banda riba boluntariamente. E aña aki tin algun nòmber kaba ku ta konosí? No, nan tin lista si, pero nan ke bisa mi. Nan tin sorpresa di Kuraspèk, Yahweh, Dominguito, Fuik, ke bini tur e baño di Bonam, Quinto Gabou, Santa Rosa, tur ke bini nos ta bezig ku nan, Roy Santu, nos ta warda e lista por yega otro siman pa nos tin nan kla, pa asina por habi e rueda di prensa ku nan por bin presentá nan mes. Presidente di Madeira próksimamente ta na Kòrsou. Maurio Nobrega, maestro di seremonia pa e anochi aki, ta splika e motibu di e bishita aki. Señor Doctor Albuquerque, presidente regional di Gobierno di Madeira, ta bai haci un bishita na Corsou. Esaki pa bin ser reconoci no solamente cu e comunidad madeirense akinan na Corsou, manera ta conoci mayoria portugues akinan na Corsou ta proveniente for di Madeira. Anto e ta bin ser reconoci cu e comunidad pa prome bia. Tambe e ta bin combersa cu, bo sa, e sector di comercio, ke men riba posibel lasonan comercial tambe cu Madeira. Y den e cuadro ey tambe a dicidi pues pa tene e asina yama Fiesta di Arrayal como, laga nos bisa, un actividad pa ricibiele di un forma grandi. E ta bin djaluna, manera mi a comprende, anto e ora e ta keda te cu djarason. E aktividat mes ta djamars, ta? Djamars, si. Di seis or pa diesunor. Anto e ta kuminsá akinan na misa di Sufisant, seis or, ku un santu sakrifisio di misa, pa despues apartir di shete or asina, ya, aki fonan riba e tereno nos tene un selebrashon, kaminda pues ta bai tin kanto, ta bai tin baile, ta bai tin tambe, ya, ta bai tin e posibilidat tambe pa kumpra kosnan típiko portugues. I ta bon pa rekordá ku tur fondo rekoudá e anochi aki lo ta pa misa di Suffisant. Rapòrt Remkes ta konsehá gobièrnu hulandes pa kumpra krionan di bestia komo salida for di e disputa agrario i krísis di nitrógeno. Marcozani Willems ta raportá for di Hulanda. Mediadó den e krísis di nitrógeno, Johan Remkes, ta konsehá gobièrnu hulandes pa kumpra e kunukunan ku tin e mayó emishon. Gobièrnu hulandes mester aktua rápido. Den un aña di tempu, kumpra entre 500 pa 600 di e kunukunan ku mas emishon di nitrógeno i amoniak i ku ta lokalisá den bisindario di áreanan di naturalesa kalifiká Natura 2000. Remkes ta enfatisá ku mester duna kompensashon máksimo. Esaki ta klave den pone un fin na e disputa entre Estado Hulandes i e sektor agrario. Ya ta tres aña ku kunukeronan i kriadónan di bestia tin den akshon ku protestanan ku na algun okashon a bira violento den konfrontashon ku polis. E kunukeronan ta haña ku ta tende nan di manera desproporshonal responsabel pa problemanan di medio ambiente i ta mek riba nan di forma inhustu. Nos tin un sentenar di aña, historia, kultura i tradishon. Esaki no ta manera di trata nos, kunukeronan ta deklará. E problema ta ku e sektor di agrikultura, partikularmente krio di bestia ku ta un di e sektornan prinsipal, ta produsí un kantidat astronómiko di amoniak ku, liberá den atmósfera, ta reakshoná ku óksido di nitrógeno i ta krea partíkulanan ku ta kousa masha daño na e ekosistema. Segun Remkes, e sinku shen pa seishen empresanan aki ta representá únikamente un frakshon di e sektor agrario, mas o ménos 1%, i e ta e kaminda di ménos daño pa finalmente resolvé e krísis aki na Hulanda. Gabinete hulandes a tuma medida pa redusí preis di elektrisidat na Hulanda Karibense, ku ta Boneiru, Saba i Stasia. E medidanan lo kosta 15 mion dòler. Sekretario di Estado di Relashonnan di Reino, Alexandra van Huffelen awe mainta, durante un rueda di prensa virtual, a splika ku Hulanda lo no pone sèn disponibel pa redusí preis pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Segun Van Huffelen, esaki ta un tarea di gobièrnu lokal. We hebben wel afgesproken, dat vertelde ook de vorige keer eh, Rob Jetten, dat we samen met de landen willen kijken naar de mogelijkheden om hun energievoorziening meer duurzaam te maken. En daarmee dus hopelijk ook tot betere prijzen te kunnen komen. Maar dit, deze maatregelen gelden inderdaad voor Caribisch Nederland en niet voor de landen. De landen zullen zelf aan het werk moeten als zij compensatie voor de energierekening voor hun inwoners moeten leveren. Omdat dat behoort tot ja, hun eigen pakket van waar ze over gaan. Ja. I nos a kaba di tópiko. Kontrol di tráfiko tambe a kontinuá na diferente punto awe. Tagiana Arroyo, nos kolega polisial, tin e siguiente informashon. Polis di Montaña huntu ku UST, Departamento di Tráfiko, Warda di Polis, Punda, Otrabanda i tambe Rio Canario a tene kontrol di tráfiko. E kontrol tabata dirigí riba uso di faha di seguridat, papia na telefòn i esaki a tuma lugá riba kaminda Rignald S. Recordino i tambe Caracasbaaiweg. 147 vehíkulo a keda kontrolá i a repartí 121 prosèsverbal, di kual 56 tabata pa no hasi uso di faha di seguridat, 10 pa papia na telefòn bou di stür i tambe tabatin vários otro infrakshon. Personal di Warda di Polis Barber tambe a tene kontrol di tráfiko. Esaki a tuma lugá riba weg naar Westpunt na altura di Krakeel. Un total di 63 vehíkulo a keda kontrolá i repartí 19 prosèsverbal pa diferente infrakshon kometí den tráfiko. I riba e tereno di deporte, Carl ta informá ku Kaya 4 di Promé Divishon di Futbòl ta ranka sali djabièrnè awor. Playoff di Promé Divishon di futbòl lokal aki na Kòrsou ta ranka sali djabièrnè awor. Esaki despues ku tabatin ku posponé e komienso di playoff Kaya 4 pa motibu ku tabatin vários protesta aden. Despues ku esaki a keda aklará i a keda ratifiká kuater i kuater ekiponan ku lo partisipá den Kaya 4, tur kos ta kla pa ranka sali. Repitiendo e kuater ekiponan ku ta keda den Kaya 4, bo tin Jong Holland, bo tin ekipo di Skerpene, Willemstad i tambe ekipo di Jong Colombia. Kos ta kuminsá kayente djabièrnè, ora nos haña Jong Holland kontra ekipo di Inter Willemstad. Un rematch di final di temporada pasá, kaminda ekipo tricolor a sali di porta grandi i djasabra, bo tin Samineronan di Jong Colombia, ku ta sigui ku e temporada di soño. Despues ku nan kaba di promové nan den e kuater mihó ekiponan di temporada, nan lo enfrentá ekipo di Skerpene, ku ta en buska pa yega bèk final pa buska un título pa e ekipo di Skerpene. Esei ta e promé jornada pa loke ta trata Kaya 4 di Promé Divishon di futbòl lokal. I esaki tabata tur nos notisianan pa awe. Kòrda ku tin esaki i hopi mas den bo korant Extra mañan mainta. I no lubidá riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Tabata un plaser informá. Pasa un felis anochi.